Ko min woni secrétaire général Association Développement Bitan, ADB. Ko mottondiral, huuwondiral fii ɓantal Bitan. E nder ngal mottondiral, faamondiral, huuwondiral fii ɓantal Bitan, hino ton mawɓe ɓen, e hino ton sukaaɓe ɓen, e hino ton suddiiɓe ɓen. Ittude ɗoo haa Bitan. Haray ko ɗum men tummondiri ton, men yewtidi, men faamondiri e fii ko fewndanii en ɗoo kon. Ko adii kon, men weltanii jamaa on, men weltanii en fof muuɗum. Ko faamondiraa, yewtaa, faamondiraa, nanondiraa, haaldaa, fottaa yo Alhaji Alseyni Bari wonu président par intérim o coordination Fulɓe Haali Pulaar haa ɗumanta ɓeeɗa huppitee ɗum. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, men nanii ɗum, men weltike, men jaɓi, men tummondiri, men fof men faamondiri. Men haaldi jooni, haray yo men hewtu e men salmina ɓe. E ɓen ko men woni e salminde ɓe ɗoo, ko Alhaji Mamadou Salim Ba woni président association on fewndo ɗoo, ADB on. Haray ko kamɓe woni porte-parole on, ko woni détail ji ɗin fof muuɗum ɓe waɗay ton ɗe. Haray ko haa ɗoo si mi ƴetti micro, ko haa ɗoo men weltanike on foti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko adii kon ko sellini en, waɗi en julɓe, waɗi julɓe gomɗinɓe, yamaruyee ko Allah yamiri Nulaaɗo, o yottini e meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiɗen juulude, hiɗen hoorude. Lebbi ɗin 12, ndu lewru ɗoo ko tentinaaɗo, hokkirɗo junubaaji, ɗaɓɓirɗo moƴƴereeji aduna e laahara, jokkirɗo enɗam. Allah hawrindini en ɗum, Allah okki en cellal. Ko batte muraadu ndu annduɗen, Naam. ndu tawaɗen, ndu faamuɗen. Naam. Si innama coordination Fuuta. Naam. No hakkunde men ɗoo. Naam. Toɗɗinooɓe innde waɗeteende. Inchallah. Toɗɗanooɓe on tuma ɓe. Naam. Ɓe buy maɓɓe ɓe faatike. Barika. Ko honɗum sabu coordination waɗa? Naam. Buy anndaa. Naam. Buy anndaa. Naam. Ko tawde on tuma CMR ƴetti laamu ngu. Naam. Ɓe baskini, ɓe winndani en. Naam. Fii yo en tawtu ɓe. Naam. Yiitida, tummondira. Naam. Aanina fota ko honno yaarete. Sogaaɓe ni wakkilino yahugol. Naam. Almaamiya. Naam. Suna Yansane. Jaabo kayni. Barika. Buy ndaarindirno. Hari suusaaka. Naam. Allah noon no waɗi woɓɓe tawanooɓe ɗum no ɗoo. Naam. Yondini hoore mum, yondini ko jogii ko ɗum mahi. Naam. Yewta fotta. Ko ɗum yaltini waɗugol coordination. Naam. Nde ñande hari ko agrément ji ɗiɗi marno. Naam. Préfecture ɗi fof no mari, ɗiɗi pet marno association fii développement, hara ɓe mari agrément. Naam. Yiitindingol golle ɗen fii Fuuta no golliree. Naam. No enɗan jokkiree. Ko ɗum waɗi coordination. Naam. Ko e nder heen okkaɗen Busra. Naam. Ibrahima Masi, Allah yurmo ɓe, yaafo. Kamɓe e ɗimmooɓe maɓɓe fof. Kala jippirannooɓe fii ɗum, no feewiri, no newori, yo Allah newinan ɓe laahara e laahara aljanna. Kala aaliiɓe, yo Allah fewnu ɓe. Amiin. Si ɓe feewataa, yo Allah dandu e masiibo maɓɓe. Amiin. Haray si ɗum yaari noon haa hewtii nde ñalaande hannde, on tigi tawama fuɗɗoode, tawama ka tummbo, en tawi ɗo kadi, wota ɗum ɗo wonu rawnoode, ɗum ɗo wonu fahin ndaɗɗudi ɓurndi tekkude e teddude e wondan ɗin e nafa e moƴƴere aduna o laahara o. Haray batte argol amen ɗo ko argol seedintina. Naam. Ko men jooma ahadi. Naam. Ko men jooma konngol. Naam. Pita no mari sous-préfecture ji 11 e commune urbaine on. Naam. Ɓe fof hiɓe ɗo. Ɓe inno ɓe aray boyi. Naam. Ɓe inni hay gooto tun yahay innde Pita. Ɓaa hiɗen haldi fotti. Naam. Ko konngol Pita yaare. Inchallah. Kala yewtuɗo kono ɓe haldi men fotti sous-préfecture ji fof itti ɓen ɗon fof no ɗo. Naam. So inni jooni en présentay ɓe fof. Naam. Waawaa wonde. Awa haray parrain membre fondateur ADP. Naam. Parrain on no ɗo. Naam. Ɗimmo ɓen en yaafoto mi présenta ɓen ɗon fof. Barka. Alhaji Ba Ousmane, ko membre fondateur. Menen e makko. E Alhaji Sori Keita, yo Allah yaafo mo. E Alhaji Fodé Momo Bangoura, yo Allah yaafo ɓe. Haa tawti Alhaji Ibrahima Massé, menen joɗɗinno bureau arano. Barka. Ɓaawo yahi haa e laawol, o jokki laawol goo. o woni politicien, ɓe inni a waawataa wonde président maa membre accu ɗuma ka nder bureau. Kono ko à part, tawde a gollanii Pita, a gollanii préfecture ji ɗi, yeru ko wawɗaa ko fof. Seedee no woodi député ɓe fewndo tuma ɓe fof. Ko gooto tawti mo. Gollunooɓe tawa sous-préfecture ka yawɗaa o, batte junngo maɓɓe, sabu maɓɓe no gollinoo. Ka wonaa no woni Pita. No woni. Donc, min hawkirtaa mo fii mo waɗi o dolokke, maa mo wii ɗum, maa mo waɗi. Mo huwwondireede ko ɗum waɗi, si ɓe seenii ɗoo. E seedintingol kadi, ko ɓe jibinande Fuuta Jaloo, hiɓe daranii Fuuta Jaloo. Fewndo ɓe wonnoo ministre, kon tuma laamu ngun non jari. Ɓe ƴetto kala ministre ɓe jibinaaɓe Fuuta, woni wii, woni pullo, woni haalɗo pular. Ɓe adduno ɓe ka coordination, laabi ɗiɗi ko mi seede muuɗum. Ɓe wattiti e junngo coordination. Ɓe inni no wayi, won wayi ko ton men jibina. Kala ko yani holle men, ɗum. Allah huuwiri no haaniri non. Yo Allah hisin en. Haray ko addi men ɗoo, ko sellinangol Fuuta Jaloo, ko yewtuɗen kon. E ɗon geli, si niwre waɗi, ɓe weeta. Ɓe ina yeddondiral moƴƴa, wonaa goonga. Aduna on ko e nder yeddondiral dagaa. Hay ka suumayee, na ya ñaamu ñalorma, ya ñaamu, kono ko ya ñaamu jemma. Yeddondiral waɗi ka waɗa. Ɓe ina no ñaamu tun. Ƴetti jalloɓe no warata. Awa kono ko yo yewte, ko yo une haa nendi heɓo, na yo une haa fof duufe wona dumo hawkoyee. Sa on feƴƴii ɗo e faamondira, yiidaama. Allah waɗno Alhaji Alseni waɗa président commission anngal nanondiral ngal. Yewtaa ɗo haa ina yahi Fuuta. Yahade tenooɓe goo, tawi waawataa koyɗe ɗen. Tawi jooɗa on ngol tampina, tampinay. Ɓe ƴetti avion, miɗo tawanoo non e ɓen goy, parce que haa hannde mi koyɗe hannde mi hatta wawde daraade fota ko ɗum haɗi mi haali fota ko. O ƴetti avion, min cotisaali, o lanndaaki goɗɗo. Délégation yehi yiido e mawɓe maɓɓe, Maakoda. Ko Maakoda kon alaa huuwa. E maa ko e ngal yeddondiral. Yo ngal mutu hakkunde ɓe. Yahay uddi ton suudu ndun. Fii coordination e Tabital Pulaagu e yewta yeeso. Arɗen ɗo ɓaawo ko mawɓe ɓen. Uddituɗen suudu ndun. Joɗɗinen président coordination. Na non feƴƴiri. Allah waɗi toujours yaari non non haa kanko feƴƴin ɗo. O torike yaafuyee, ari mo selli kende ñande. Nelal makko yottike e amen, men tawanooka. Menen kala ko men wi'i e ko men wari, ta Allah nanngitirma. Menen ka ta Allah nanngitirma, yo Allah yaafo wona Allah ƴetta. Menen ko yo Allah yaafo ƴette, ƴette. O ara si ɗum feƴƴi, mawɓe tintidi, humpondira e maɓɓe. Tawi ɓe warra ni, ɓe warra ni. Si goɗɗo feƴƴi, ɓe goɗɗo lonto. Hoore non en faamondiri e mawɓe meɗen ɓe. En fottani, en waɗi Alhaji Alseyni. Men hattataaka halduɗen ɗon tun. Ɓe men ara men lanndoo mo. Kanko e woɓɓe takko makko e ɓeynguure makko. Si ɓe jam, si tampere heɓaaki, sonja heɓaaki, ɓaawo no wondi e fow. Himo anndi jama, ɓaawo ko entrepreneur jo. Mo mari entreprise, ɗe felliti. Yiltindirayɓe ɗi piiji, a heɓa buy nder ton. Hiɓe anndi yimɓe ɓen, ɓaawo ko yimɓe ɓen ɓe heɓirta. Ko lutti kon ɓe yeeɓay, kono si yimɓe jaɓaali, nootaaki marsa taw. Donc hiɓe wowti yimɓe, o jamaa ɗo maƴƴintaa ɗo. Kono innugol, mi woni hoore coordination Fuuta Jaloo, fow no jilli ton. Be aren, weltanoɗen Allah, weltanoɗen ɓe, tawi ɗum hawri e maɓɓe, yeddondiral waɗaali. Ɓurten toragol Allah, satteendeeji wonɗi hakkunde men, yo Allah ittan en. Allahumma amin. Kala ko nafata en, yo Allah on addan en. Allahumma amin. Hollon ɓe jooni, hiɓe ɓuri faamude. Yeru ko woni président o commission ko, ɓe faami be diisondire. Si diisondiraaka, huunde gasata. Be diisondire, be maakode. Haray non Pita haa hannde. Men hendino lettre, coordination no windani men. Miɗo sikki ko le 13, 11e mois 2022 woni date makko. Fii ɗum, men taskii mo, ɓe winditi lettre. Haa ka woni ɗo Allah newnaali jaabawol ngol. Kono ko men windunoo ton kon, haa hannde fii yo Fuuta fottu, ko eɓɓooje men eɓɓi. Taskoɗen, kala ko woni ton ko tawi nafay en, walla en, dannda en, nafa en, huutoren ɗum. Ko tawi wonaa ɗum kon, no woodi buy faamuɓe. Préfecture ji goo kadi buy yiiti, ɓe winndi. Jooni non innaama Alhaji Alseni ka yewtere ɗoo, ɓe joɗɗinaama haa keyngu ngun lanna. Ɗum ko intérim, maa ko transition si no faala, e kono taskoɗen, heɓen statut timmuɗo, règlement intérieur timmuɗo, hara préfecture ɗin fof no haldi fotti, ko nii yaarete, ko nii wonete, ɗum haɗana e yeddondiral ngal. Ko ɗum men tori. Hoore ko men ari weltagol ko, ko en heyɗintin ɗum. Sifa ko ko feƴƴi, en torike Allah, wota ɗum wattu ka meɗen, so wonaa ko fottinta en. Hiɗen hanani piiji tati, enen ɗo fof. Hiɗen faalaa honɗum? Moƴƴere aduna. Hiɗen faalaa moƴƴere laahara, ko ɗum waɗi si ɗen hoorude. Maɗɗoɗen ndiyam wano ko naange wuli ɗo. Wuyɓoɗen tutten, haɗa en ɓennaali hay seeɗa. Aɗa ɗaande no yooɗi. Alpha Seni Bari, désigne par la communauté de Fulɓe et Haalpulaar de Guinée, président intérimaire de la coordination sur le décès de El Hadj Ousmane Balde. C'est à ce titre que la préfecture de Pita, partie intégrante de la Diwan de Timbi, s'est retrouvée ce matin pour ensemble décider de venir apporter son soutien au tout nouveau président de la coordination. Donc c'est l'objet de la visite. Vous avez vu, vous avez été témoin de toutes les hautes personnalités de la préfecture de Pita, les jeunes, les femmes, les sages étaient là cet après-midi pour effectivement témoigner leur soutien indéfectible à la désignation de El Hadj Alseyni Bari comme président de la coordination. Quand Pita soutient une action, on va le soutenir en toute sincérité. Donc c'est encore une fois le lieu de remercier tous les ressortissants de Pita, de leur demander de se mobiliser massivement derrière le choix de El Hadj Alseyni Bari à la tête de la coordination.